Mulai-mulai. Dengan baik damang kodang mulai. Pada muda matu kodang sopai. Langsung ni mate. Ala nungar tatalo kodang mula-mula dah kodang soba-soba. Asa huliat dia ti hami jona tu all. Baik kodang liat dia ti. Iya, berdarko. Sokoni maboro te. Ano ko lang namin ang tuki ito bol. Boruhan. Iya, Paisa. Iya, saya naik. Iya, mula di tempat masing-masing. Iya, mula di tempat masing-masing. Iya. Baru di tempat nanakan. Langsung lima baru nami saluh nak. Dohok bere nami. Alai songon sarang ko bere kse turi di si. Ida. Di saat di bariban. Songon sarang ko bere para di separapat. Tu satu hamu sudi. Inna roh aku dah. Abeki hamil hutuk kamu. Dari songon lima di hamu rajanya kamang boru nami. Dohok lain nami saluh nak.
Ado rasusaha do pi pangorao non nakatua kahami nakana maramarangi. Doho buru akatua sana maramarangi. Inna rohanami ana sisada suhu dohita. Kupasatami ma pertikeno tuhamu karena jadi perkendengon napselu. Rohan koparan ni na tulangon. Songogat ni nadungtay ko benot na do tortorta nang gopala duel lihat tadi. Dihita sudi boru bere nang ibe bere. Tabain songgat tu nadungta mangaliat mangodasi na tulang na sari meduon. Jadi sa tabain nugodang tadi hamu na malo nami. Naeng lihatan nami mana tulang namion. Baida mong majo godang mulai-mulai las paruma tu godang soba las paruma tu godang lihat. Iya. Pakai sertu sawan sebentar. Tulang nami molotuk penon dibodari dong mulak kita sian tataruhon na tulang on inganan paredan parsok kenani dijabu mahaben parpumo akatulang mabayan sebenon nami manang songod dia bodari langsung rohamuna ate tulang Gabi cala horas. jadi sialani alang asai tadi na tulang tahun saya sudah tiki ta bang pare pas dohita tak pola be. Oh, adong ipagidon ni paribagkon. Di hamo ka lain nami tulang nami. Nengro hami naeng manob-manob bahamo. Asa riting mamu di si jong-jong kasaro hami buru beri nang ibe berbuna. Lao manob bahamo. Oh, bagi songoni muse. Gabi cala horas. Di bangido akka paribanon. Di hamu nama lo nami, neng rohami manoba-noba, hula-hula nami, atulang nami, lain nami. Bak kamu mah godang nahobar tusi. Jom kami siap terang.
Malati ma dito hatta. Soni ma di hamo katulang nami hula-hula nami. Monotok soni pinakaning na boy na terbaik kami sa payong nami. Martagyang mamo to di bata. Di pudian ni natulangon. Asa totong dilaw di bata akapacari na tama di hami. Asa boy mo sa dikit-dikit ng ro. Ubagak siya no dope na boy sa paron nami. To hamo hula-hula nami. To katulang nami. Ima sa hati sa ni hata sa kami. Boru bere nang ibebere. To hamo sudi hula-hula nami. Akatulang nami. Lain nami. Butima. Nga, ang guru. Boleh dia mata bahasa. Dia pala partikinan na mabuat Tuhan ni goda kita. Amang guru pasatami partikia Tuhamu. Rohamu mana pahami. Huwag Tuhami takas kana burju do hama karajar ni perkelengon nami saluhuna. Di siya na mana panobahamu Tuhami. Marbunga-bunga do tangan nami. Ada kekatan nama tua ni hutur daka-daka kada ebeng-ebeng. Rohamu marsobat Tuhami kerajaan ni hula-hula muna di kamu do bardongak kebeng. Dia kasihkannya kapa penamuna. Ono naman na holon nami kerajaan yang baru nami saluna. Bagabi mana ni hula muna. Tu sidur na makapinahamuna. Batu gabi na hamu sudah galing kami saluna. Si bobote mo jahami kerajaan yang baru. Gabi tulang. Lasong ni madi hamak kerajaan yang baru nami. Na roham marsobat Tuhami kerajaan yang hula-hula. Nampak kodak sabi. Dia pala pertikion na mo pasatami. Na rohami manabi-nabi hamuna. Raja ni pergelengon nami. Diampar musik nami. Badama kodak sabi-sabi. Alam sa kalita magkatiki. Bolo tungla orang kasutot pe. Bapak, las marawate.
Lasongan lima, akamang boru. Bulu tu semua ini binabuh baik kami pada pertikino las maramu. Alay sepakatatan na budari. Dusipul ulauni. Ala isima berdala na kanaho partusi. Inaroha hasuhuto nga tabo to behitate. Pinaparina dua satu. Tu parmida gatong besar hasuhuto nate. Nga, jadi tubur to matapasata te. Parjolo maboru tubu. Boru tubu tu paparal ni natulupu. Nga, baru tu pinaparinamang boru nami siya turi. Ala nung sikopo hami na marhula-hula boru da pala pertikianon. Padamang magodak kasahatan do si titi. Padok kita tuloy oras. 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 Lasoni boru ate ulang terlau asa anong maratu laulata asa buhat pamsaran nami lasoni madihita marga siregar saluhuna siapa parani naupati rak masuk ma lasoni ma tua hahaduli nami nenggulan rak masuk ma hita saluhuna marga siregar boru di percaparan nong simai tarija kita namarupupu. Na di bagasan duka di bagasan tikyon di parborha ni Dainangon. Rohami dison inong ito eda paraman nami sa luhupna. Toho pariban nami. Di-jow ni hula-hula nami. Toho di-jow muna hasuhuton di bagasan tikyon. Mangutok hula-hula nami hami bagasan tikyon. Naturod dohami marhabot ni Roha di parborha ni Dainangon. Molo tuk songonope parjongjong nami bapa inong ito inang marbuhabaeno mahamu mungkin aka di partikian. Di bagasat tikyon tapasa matutuhat tasaluhuna. Songod dia pe parborha ni Dainangon nong ido rencana ni Tuhan. Kamalu pe sahik nai. Say sehat mahamu di pudian di Dainangon. Jomuk-jomuk maka pacalongan dapat muna di rumah perdalanan muna gajang mau murmu inong opung andi nga piga di pagoroto enang da gajang mau murmu roa di bait Tuhani si buanomu nasikmu kenang saluhut na nang dipinopar. Tarlubo dia kapahop pun di Dainangon. Akka sioloya jari jalan namalo na pistar di pudian di Dainangon. Tungholan jalang-jalang nami pianon. Inong. Ito eda inang do dia kapariban nami ba marbuhabahenom mahamu. Anggorohan namin yan. Ay itong gudang doa ka boru regar boru muna doa ka pariban nami doa ka yanakon nami bere do ibabere alayo majuruan naro kaya tuk songono ipe ano paro nami na mangutok ulang-ulang nami hami ba gudang mapinasuna ima di ulaun sarimatua namar pogu ni alaman para taran ni anak monatong parepasan di boru dihita saluhut na napumon paparan niya punta patogari hahadurun ang gulani boru bere ibebere ison rohami dahahang ternyata di dokat tubum patuduhon nadoho dohami turut berduka cita manang marhabot ni roha marhite-hite na nyalan itu hatta sada ina sa tonga-tongatta lumowi mo sa tonga-tonga ni keluargaon marhite-hite parserangak kamatean molo di dokon na margorha matean dihida Kristen ng tumad dari bata sada jalan ngalalga doon law madaputor surgo hasonangan ng pinadarinay alay adong alay na ahamain marsi joloy marsi pulii anggo nyoto dah hangong asonang yon iben na didok pati hata-bata balia didok si mangoding las bohabi kancang nyumuri do taros nabi lungud do roha molomoding napurat tano-tano di kona ni binasa daging no manatu tano tot tidak ngapuna punasa ngatuhan iben apunasaon alay ala roha perdagi
ingat do hita na bardala di sisi di tanoon. Lumobi hamo yak kana konna tang bayas marsak maheu pikiratak alanya marsirang siap perdagingon. Alani ing tangiyak pagedoan ede pamujion hakristeno may. Atong pahataw matuhamu na hatanya kapar pesal mening. Pasahat dalam mutu Jehova dalam haposi hamu ibana asa ibana paturehon. Postorohan aminisi nda udahonom muna noni di pudian di dahahamon. Nabodari ipatu pahamuno na margortong Korea Jehova partuadak pataksay. Ano maksud itong Korea Jehova partuadak patak usuk ku Jehamu. Manaringoti saluhuna narikot di pertugao di dahahangon. Sekalian diari nauru diari naringon majalo paritian di pasu-pasu mahamuna sen saluhuna na makaholong yamu termasuk maidong at tumuna mereka silikan buru beri ibebere. Ale usut kumusejo hang wakaya nakonna. Poharo sa wutar jalo hita pasu-pasu sen adopon itu hata marhite-hite rete dong at tumu. Tangyak pangedoan ede pamuja Kristenom may. Hopartolak bata ka usut kujo hamuna sa barsiatar hamuna. Pege sa haripang huni sa harak kadangan. 200 toru manipong ratu bijang. Masih jauh-jauh kamu na songol itu dulu. Masih beta-beta kamu song persuban. Jakka na marhula-hula, jakka na marbur. Postorohan aminisi, napasahoton itu hatta noni, dipudian di dahalangon. Atau, asawan arsar mahamu na songol mare-mare, tubonggal na hamu na songol buar-buar, mangaritar hamu tong songol monang negara. Ado padohanon. Jakka na posoro, jakka na ponoso. Marhinitang yang nira dadongot tububi. Ito ngas di batama hatuan ni anak. Akahatuan di boru, akan ulo mangihut, na ulo pangihutan, naingok di hata, na solupa di tona, akan ulo gabe, hujala mamora, na ulo manukun, na ulo panukunan. Tapi ingat, jangan lupa ke gereja untuk puji Tuhan. Tubonggal na songo buar-buar, tubisuk na mahamu, tubistar na mahamu, mangihuton ada bataki, ya ke persikolan, ya ke perkarejo, tabba mapangkat. Mangarita songo orang negala, unang marsigurut tuhamu na artan dari portibion. Molo artan dari portion na tasikot di na tergagat. Alo dulu hamu artan dari banua kita ima artan nama noktong. Ima mangarit tersong perang digala. Di pudian tidak hangon sada tikor hamuna manaringoti hobar tu berdua. Nah, atong postora hamisi nama sahon itu hatai marhite tanyang nami. Asas atong asas saha nauli saha narenggani nonok kumatani silup-siluban. Asa to si malumum may persubanan ni marsora. Marsirak kita siya perdagingoni, marhitang yang nami, siya rosma, kasilas ni roha. Asa sige, may dalat tugijang, tangga may dalat tutoro. Mamas-maso marita sa luhut na di ba dalat tugijang, mangalop pamato, dalihan na tolo. Diho dahahang, opuan. Punguan ni patogar siyan sempat nempuhilir mabuidok kono kami naroon. Ison, roro hami, punguan siregar, naopat ama, sian sempak nempuhilir dohot boru nami nang bere ibe bere nami. Sialani hami dohot to marhabot ni roha di parlaw ni inang uda nami apala di tikyon. Sempak do pehutan dami manginang udon roh tu jauh ni omak si Kris teh. Sialani martangyang ma hami tutuhata anggia ulot tari bagasa sadarion di bagasa dame holong masih holongan jala unang adong panaritaon. Songoni pangiduan nami molo dongat tumuna nasian sahutani omak sigres. Songoni do ito tulay ni ba si manurong. Diaro nami di sotakas di wotohong alani hutadahami doho naburjuho mangihuton ulaon ni hula-hulam molo di hutatta. Suang-suangin ang si manurong. Hamu pegawe do hamu duasi. Alay molo tu ulaw ni dongat tu nami na di hutatta dakyar pe hamu tinggal huber kami. Ima na huber kami pangalakaw muna molo di hutanami. Dirali hape martami ang matutuhani. Ang giya ditabay di hamu salu na pasupasuna. Dia ka na marsikola yan ako muna. Ditabay hapistaran, ditabay rejeki di hamuna. Ang giya boy tukol-tukol muna nang hula-hula muna di tikyon di parlawni inang udaon. Songon ni majo hata si pasahaton nami tu hamuna songon dok nama tur dohon nami pinatiko kudur dito pinitabian tu dia ma hamu saluna ang ginami nang kaboro nami mangalaka tutusima hamu dapotan persaulian. Emes tabatua ma perlinggoman ni kinamokmok amat teribatama si leot tua sude mahita di parorot.
Sahak masolu, sahak tu penggabian, sahak tu parhorasan. Sahak maringkan ulat tadi bagas sadarion di pasu-pasu Tuhan. Sahak tu penggabian, dan sahak matu parhorasan. So di mahatas yang kami Tuhan muna. Kapag ito, di ba't ko ito ninungon la, di song sunginak ka di hama ka, di botok ko ang kabaribak. Di son ang giyo magres, rodo hami do kasabuan mo, siyan hakapipidaji resep punyer. Tupi ko lang kami na pa utusan anggi, magpahabayan ng maho. Sada mo siyanggi, manang kasabot dia pe isini yang pelok tahun, ngay boto yanggi, hamulate homma, ba maulate ma. Namang mga godang nami, godang mula, godang soba, nas do mga godang liyan. Nas mga liyan mahami pasahat to si pasahat nami, pu majalang hasunton. May naman.
songoni mate ihita na maramarangi. Tu baru bere na ibe bere. Baru tu Raja Muara. Dihita na maramarangi perto. Kenon las marahata deh. Boleh tu songoni pesong stau-stau. Akasong pertabaran na muna ba ito pa? Di ba kajutot ta? Las marahanap ta matalo yate. Atong doho na masongok katanin na batua. Asa bakot na marhalto dulot na marubian. Bahak kahoras mahita na maramarangi na matalo. Marlipagad na mga lihan. Si mabuti ang sudo kung sa tao tikto mo. Ala niya magpande namin. Gabi. Asa hujung ni kami. Ulaw namin yun. Idok roha. Tinahawang itiyo. Binay panguhatan. May damak si Tito. Las padomu tuha sahatan. May no. Langsung ni maburu ate. Unang doon na tapari bagi berkam. Ay buru mana sonario doho mo mana munawa kahula-hulata. Adora sosaha na betulo gor-gor ni hula-hulata. Hita na marhamarangki marga sirigan di semua hita salhuna. Asa takora raja ni hula-hulata. Hula-hula nami si hobing doho tulang kami si hite. Saya masuk mahamuk ke raja nami. Ala nung ngalaw Roma na raja ni hula-hula nami bedamang kodak panang menemon na. Asal ni baru, asal di sakamu baru. Sama baru macam boras, eme. Seru baru. Boras maka tulang. Langsung banyak tulang. Baru mulai sama sahabat lusa. Perkenalan nami. Sama ketik kita. Ya, langsung pasah tamu na hukum kita. Ya, langsung pasah tamu. Pugun ni alawan monon.
akamang boro. Las rohanami mariyaya tordinami. Ala sehat tamu sa luhu na hurabot tami di bagasan las ni roha do ay pason. Hami behula-hula motong. Hipas ro mandabot tok kamu. Tupogo ni alaman munaon. Marhiti matok sidohonon nami. Asalam ditabay tu hata dihita. Akalas ni roha dohot dos ni roha. Dia kana mangula akaulaw tasongonon. Akamang boro. Dison nong sahat kami hula-hula muna markasi hoping. Bama Dibuat tulang. kami do dison. Huti-huti na kana tulang mo. Eme na wala marludu. Asa tangi matong tuhat tato akare na mangihut. Marludu madihamu akapasamutan. Marludu parhora sa panggabian. Tupahon ni tuhat ta para si rohay. matutu tulang. Jala dibuat kana tulang mo dison. Boras pir. Asa pir poki bahul-bahul pasamutan. Pir masaluhun na to di mo na to. Paran ni boton namin. Julu-julu ma akadalan ni pangomoan. Songo ni mazomong boro hata ni huti-huti na kana tulang hupas hatami di baga sa partikiano. Gabi. Jadi dos maro hatta mong boro to kana tahatay na budari ma di haroro nami. Lasong ani na tulang. Unang mula kula kanong nang petuhamon ng mulak. Ya kapabayanan. Inaroha pa sa tamu tulang mo. Ito ko pa sa kapamula tulang mula na. Ido Inaroha na. masuk nami. Eh. Ido mang boro Gabi. pasroham. Dang luba hami di tulang nami. Nanaing madok sidohonon nami do pehami to tulang nami. Jadi songoni madihamu tulang nami si hiti. Ala adong do hubere kami na kiduti mo. Asa pasahat tamu to paurihamu hata nami perkelengom monon. Tulang nami si hiti. Tulang sian marga si Hobing. Saotik amang si Hobing budok hata kuate permisi au perjolo. Di hamuna keluarga marga si Regar. Disoro do hami tulang ni marga si Hobing. Taringot tu si bobonon nami ima boras pir. Pir mato dimuna saluhuna. Matutu na tulang. Kadapotan sarian. Jadi songoni peharoro nami di kion balas maru hamuna. Songoni majodo sahat ni pargue pir naho pasahat tami. Gabi. Dihita na budari na Maria Raja. Gabi tulang. Hatat tadi tapaknya pertikian ate. Molo petor langsung anon dakana tahatay na budari pasatami las marohamu. Gabi. Jadi songonema dihamu saluhuna. Tubuni iboto namyon. 3 hamu sudi. 10 rade mahamu dapotal mahamu sudi. Alay sidohono nami martangka dodorom ma sasyakanga perjolo. Molo hami markasi hoping anope hami manoton dum sayu upasahatami. 10 sara gabi jala horas. Gabi jala horas. Songoni masih dohonon nami tuhamu kabere nami saluhuna. Jadi naroha tulang. Ya, si nomor 2. Iya. Nah, nga baik tejoda adok siatur honoto tidak bapak gura Non. si nomor 3 nong sohot Nodi. baru manulang nonton nasosohot 2 nai. Dua naik. Jadi songono namang borudus rohanami dohot tahinami hami hula-hula muna markasi hobing tubere nami nasosohoton sadama dina halakonda 2 Ngapas be, ngapas be. anggiet tungi tangi tu hata asaro serakak nito dina idia sadanai Talema. Merpengaju manoma. ga gabi jala horas Bura- pasahat Pelensan. Kurang pit. gabi jala horas nung ngabe itarak pahopon do tubuh ni anak dohok boran do peda Allah. satu pahopo pangbaran non. Mundur. Jadi mundur majohamu. Mundur. Masuk mahamu salu nebotona. Sinaga Perjolo. Nomor 2. Sakalan tong ison. Nomor 2. Ba ise petaho. Ba tur marsya tur apa ma? Oh, alo. Sada 2 tolu. Oke, buat tu si nomor 4. Baik si nomor 4. Pasahat tu si nomor 5.
Non, satu dapat terok kapon. Olo. Ina maratara di boro te mamboro. Halo. Gawi salah horas mundur majuhamu asa lanjut tu musik tarak di pahopo. Tubuh di nomor 2 rotuson. Sian anak. Masuk. Non natutua. Pasahat. No, si nomor 2. Ngadong ibaton yon. Nga? Anong may boton? Masuk. Masuk. Boru ni berenami. Masuk. No. San Si nomor 2. 2. Nasa sinaga so, dia cakangan no. Baru di cakangan no sinaga. Pasata mo. Paroh kamu magkatay mo na kamu madukon ito sa ano ng lujaw magkatay. Nga, tubo ni berenami si nomor 2. Masuk. Dia Tom. Jo ito. Nga, aboy ho mundur. Bere, aboy ho mundur. Dia, iba to na. Sini. Masuk su. Ini saya ada tuh ubar unetok saya ada tuh beres bawa. Oke. Udah. 2 tuh son. Napala sala. Sudah dulu sila pala sala yang begitu. Asal matubu ni sama. Idok. Nah, 2 tuh son. Saya ada tu sudah. Oh, asik tu baru asik tu anak. Oh, lo. Toleh, masuk matu tu anak. Soporu. Sini kau. Iya. Iya. Petamu zo do. Iya. Iya. Pemalak. Masuk, non. No. Ang saya tu anak, kenapa ada musiho? Agabe lupa nga tubo ni si nomor 3 nakadi nga ron. So kung ito mo lotorok, tubo ni si nomor 2 na beon, masuk si nomor 3. Si nomor tolu. Si majutak. Si nomor 3 nakadi nga no. Tu pahop deh. Ido. Pahop. Ido. Nama dongan ido. Baru Si nomor apa? si nomor 4. Buat pa itu son. Pahop mana? Pahop Pahop bawa mana? baru. Nga. Saya tu anak, sorpimeng. Asunalo macalo. Sorpi le kamu. Sorpi sana. mabayan. Pahopo siya nanak nakaning holap panggaran na benabo. Okay. Jadi dia mu berenam. Buat suruhamu mabuk kamu ma pahopo itu son mulai setubo ni sakanga si nomor 2 si nomor 4 ate. Pahopo siya anak. Si patore-tore yan. Bat, nakanipe na perlu tangi itu mik. Gudok kodok pahop pusya nana doh buru teroma sol dua. Tubuh ni sinaga nakaninga hona pasahat Tuhan dok buru. Halo. Anak si nomor Atak ni manara bolo taraknya anak ate. Iyo. Boleh siya kangan nungan yung macalo nakani pahop pangkuaran. Ola. Boto hami nion iboto namion marhaha maranggi do. Gabi. Di hahaanggi nilay namin nahinan. Mangarari mamur. Dong mamur iso. Okay. Now, boro. Boru. Okay. Tonok ima. Bisa mo ilo. Sanay siya mo kolaho. Di foto dua sa, foto bersama. Jadi songonom mamusek kamang boroda. Persako matong ditubum itu. Sadanay ka? Sada naik. Oh. Ay buli semaris sembah. Sa sada omong Oh, sa lo- pudan. Iya pasti. Eh. Asal Sa- apa tadi sudah itu sada ni? dua, iya. Na corona to. Iya, Iya. iya pirang ban amat tuh. Iya. Begini siamun. Iya. Nama sada Iya. non. Tusan, sada Bapak naik. tuh. Ma. Iya.
Jadi ngayas pero HP itu. Gabi jalan. Tu iboto ni lain namin na hinan. Tolong masuk. Iboto Halo. amo masih anak-anak ka? Tu iboto muna mamuse. Ay do. Dak kena. Kau memang kerah na semua lagi sih. Oh lo. Jadi Ada mah. Gabi jalan horas. ngabe. Jadi songoni mamang boro. Alahu bere kami do nung ngatorok mari berteparan ni naboro nami lumubi ma dihawakan amar hamarangi. Amang boro ala takas do bere kami raja namang boro nami ngeluja mangajari kabere nami on. Manukol lukoli maniroi. Jadi hupasahat tami ma tu amang boro imana patore torehon ulaunon. Sadama tu amang boro. Pasahat Ada tamo. hadap. Sotopung, pertama. Perwakat son. Adong dope muse. Isema. Tubuh ni. Tak matola kon na dua. IDC anak IDC boro ate. Gawe jala horas. Jadi songonema di hamu saluhu narajani amang boro nami doa kabere nami. Tami ulos sitorok rabu. Doho ulos nagajang. Asa anggia matong tangi tu hatta gajang barita horas gajang barita gawe di hamu tu pahon di tu hatta perdeka basa itu akarena mangihut. Di hamu saluhu na bere nami. Dia kana satu bodak dana asima rohani tu hatta marhite uloto tu akarena mangihut. Di sahapot tu hatta mari hamu dak danak. Dia kana sosohot tangi ma tu hatta di patongo marokana. Dia kana sikola paho ponamion dile tu hatta maparbino tu doho bisu. Asalam di botona sida totong pasahaton madok maulate tutuhatay di hamu akan gabi asay purmagurang matong dana penggeng saur matua mahamu akan matua asa ditabay tuhatta di hamu ragam di paso-paso akamang boro maulope tung songoni doho di hamu salu na bere nami ulos sitorok rabu nok pasahat tami anggo mangulos sitor dimuna tuhatta mana mangulos sitor dimuna babelas rohanguna songoni masih dohonon nami dihatani ulos sitorok rabu naung hupasahat tami tuhamu ipe bapa udah ana rodoho tabay di hamuna suhut na marhabut ni roha saluhut na keluarga ison rodo hami tulang sian marga sihite radang kita di hamu hami ate hamu akai bebere nami jonok do hami di lekole sahuta do hami do akai botomon tulang munaon alai kurang do hamu huda hami saluhutna jadi tu hari marsogo saya dilihat Tuhan ma di hamuna rohana dengan rohana mersedeni roha di pas-pasu Tuhan saluna ke gabi na nulemuna sinura kapahanamuna gabi tutorok na aka pinok parmuna tuari na Iman na tulak. jadi di son roha misya tulang marga sihite sian omak ni na modingon nyoni beberekon sesuai itu tonggo rajat na boderi dulu do tahataya mang Allah na tulak. jadi pasaha ma uloson kamu mamangatur hon tu dia pasaha tok uloson Lasong ani mate dos marahata. Tong Allah po, ngolo na tulang. Daw pagwarang. Paho po, Allah. sadana amang boro Pagwarang naman, tapasahan. Allah. abe jadi neng borha mahami mamaholi pargelengon namion asabay jo edde nami di perdalana Jesus di joloku panamang kaboton Gabi emang gabi.
songonema diha Godang madihamo hula-hula nami marga si hoping alalak kami dihami patikya no madohata tu aka popo nate. Lasoni madoron nami di keluarga besar Siregar di sana teh. Lasoni ma nang lumubi dihamu aka popo nami. Mukira aw makatai di son kuruk popo nami belum tentu oleh tadamu saluhna tubuh ni Maiko nate, belum tentu ra itu dahamu awte. Aku kan marga gulat po. Jadi asa horok popuk hamu apalah mekku mau. Tubuh nilek si nomor 2. Saya tak kasih foto hamu. Nah horok di sini mau lohatakan na lapok na pidas nunga tunggurang nak utangihon. Sian aka hula-hulat tak. Namar lapatan na lapok ido na pidasi. Walau pedas pedi rohamu, iban na pahupuk ko rohamu. Asa adong do tukar ito dim. Artinya na wala si, lumubi tuhamu ang kapahupo namin ng mga ulit eh. Asa buhay tadam mo. Galaw mo hupatorak sa tiknani. Piga mahami, apara na poron yun. Mikun, dang boto hamu ate. Napula bagajabak ko eh. Alay na hurok si, hatanda pedas sinakot natin. Siya kaluhulat tayo. Ikoparahon muna di. Lumubi itu hama kapapo namin naong rumah tangga da asa buya rahon mo alana ido ruh ni ada kekeluarga non borarong ulaw dia warong ulaw naka omak tua mohon yang muda mohon aka anggi mohon nakalay mohon di sido dan si benom mo na tuari na nengro jadi mau rumah tanda pidasian non jadi pola pidasay na katayo pung nangakangin udah di sodo aka bang mo pete tapola pedas alay parho kamu mah hatan hula-hula tay saluk na tua karang ro asa marhiti taruli hamu akka las niroha nanang si pasaton hata tuaran ro dirak ko salah mang na isebesi mang na omak modo no sala manang nabapam na hinado na sadang ro hamu pir tersalah na disi alay pakai hamu mah hahurangan ni berubah sikap tua ka aran ro asa sah akka pasu-pasu na pinasa ka hula-hula ta do situan na toro anon tutong-atong amuna te. Jadi turut doa bidison berduka. Nakiningan ala maikron tubuh nilekku akan niaka nodi maiku akka parlepina parsimasiana ate tabanya kanasing dope. Jadi turut doa berduka di pojoni Tuhan di men bidison mak menon. Malope. Songot dia nabui hupat pahamian non. Di rumah di sokat ini karang sebunga bahwa naturut kami berduka. Dohonon nami di si unang nilai berek kamu. Asa dohonon masong nama tua tong gimeyan nongani tugulate. Asim tu sira dina susah dia ini patupanan nami di pas-pasu Tuhan yang non di tonga-tonga muna. So ini marahatan aja pet. Ala tikido nama baik. Lah lasa maramu ala sisa dapat dohami. Asa dohonon nami mason hatan nama tua. Asa ania do pagabi dengan may tinabotabuan ko dengan tawa-tawa mo ari muna do gabi asal mahamutakas an nomor si paloloan dung ditinggal hon omak manok kamate sauni ma Gabi tala horas. kinaroha na mga liat kami pasatos nami to kapop nami dison beda mang anong huwat Tuhan Iya, uduti.
di kamu tulang kami sigite. Lak mangihu dah kapariban nami saluh na doa ka bapa nami. Di partikyanon mamereng na ba. Ala nungan na dapat waktu. Arokan na lauluta tanong. Bolo tunggal ko bata ko mo late be huro ko kami akalas marama katulang da. Deri la songo lima. Di papena mula tu hami akaraja ni kaparkel lengan muna. Di bok kamuruk ay menamaludu. Agia mamaludu panggabi parhorasa tu hami akatitikin ang ro. Lak mangihut di bok kamu songo paraspir. Asa pirma pakai bahul-bahul mapasalongan. Pirma to dinami luju-luju malang kapal. Madudu. Namangi uli be kamuro. Ulos na gajang. Ang kiamat tuwa sirohan de bata. Marbarita utua katikin na ro. Gajanga kadumur nami. Guranga kapinapar nami akan dipapena muna. Diolah itu hatta kapas-masuk muna. Atong luhono nami masuk kata ni nama tua. Dia kapapena muna tu hami. Asugari orang kita ngimulatin hon nami no. Alay, apalagi pertikyanon, orang mulai orang nami tahu, so kalau orang nami terlububi ak kapariban nama te, ada orang te, kami lama nampak lupa mau kerja ni hula-hula nami selalu na, doh tulang kami, bolo tumbuh kami lah berkacang-kacang, alay waktu mengenal mendesak, Gabi mang puro. karena torok kami leh, jadi narohan nami, arong ko hatani nama Tuhan nama dokon, na sudah pulungin ang susah kapalia. Na sudah uhumina nga kasi benon ni tangan sa dia. Raja nami katulang na basa. Bolo tungo nomor soba pe kami. Las maram so ni maram nami katulang. Gabi mang puro Las gabi. so ni maram nami katulang baris mamo so piro kami kutang nami. Para musi Kamu nami. barisata. Kalau Roma amana peraja ni kahula-hula nami sa luhna. Doho tulang kami site doho akaw na marpariwa kami. Padamang na opartusi.
tu raja ni hula-hula nami. Malas maramu sokoni malon nami katulang. Gabi raja ni mang baru. Sokoni hita na saripe sudah hita. Asabor hati ta benda boto tulang ta. Jalo amo. Asa tabasahan na uli. Tatataruh dengan persatokinan ni. Lakukan aku kami mahamuda pala pertikian on. Alak Roma kami geleng mo mendapat kami. Bolo tu songo dia pinabuhu patu pahami karena rezani pergelengamu. Tohora hamu nasi si jahal kucini hopo. Ale bering mahami kapina parmon. Omma sudia kucina kami. Bolo tu songo dia bekapa berhak nami karena rezani gula-gula. Las marhamuna. Pasahan Gabi jala horas. tu Pasal. natulang. Jalo amo ina. Natulang. Iya. Siuk sudah hamu maniuk. Baik dia no berkait-kait hamu. Dang may lahat martulang ate. Sudah ulang arang na tinggal, suka mo. Paupo pangkarana sa terpas-paso Tole, berhat sium tulang, opung. Jambing. Raja ni amang baru nami. Kami hula-hula muna. Dohonon nami matuha muna atong asasong dedok ni nama tua ma. Asa harbangan benda dalat tujuh ma bala tu dalat tujabu. Surian no pasu-pasu ni hula-hula do akan tua-tua. Takas ma ya po martongan ni jabu. Jadi songoni ma amang pada nami di nong sikop kami marulaw. Di do nama tua tinahmen na multio binatu panguhatan. Bai si tio ulos parumu tu hasahatan. Tio bera pun ulos na. Sara dua tolu. Horas, horas, horas. Saat kami tolong baru nami. Dihita marga si opik. Alaron na barba. Lumovi ni amuro ngatu